Добрый вечер, дорогие друзья! Добрый вечер, поклонники творчества выдающегося поэта, основоположника осетинского языка и литературы, поистине человека Возрождения Коста Ливановича Хетагурова. Уе хорз Къостайы бӕрӕгбонмӕ чи рбамбӕлд, фарн бадзурӕд. Торжественный вечер, посвященный 160-летию Коста Хетагурова, открыл симфонический оркестр Московского академического музыкального театра имени Станиславского и Немировича Данченко. Прозвучал финал первой осетинской симфонии классика осетинской музыки Татаркана Кокойти. Къоста ирон адӕмӕн йӕ ныфс у. Аивад ӕмӕ литературӕйы стъалы. Писатель Александр Фадеев называл Коста Хетагурова Леонардо да Винчи осетинского народа. И я уверена, что сегодняшний торжественный концерт – это замечательное музыкально-поэтическое посвящение будет тому подтверждением. Позвольте мне представить с огромным удовольствием Анну Шатилову, Спасибо. Народную артистку России, чье имя и голос являются олицетворением настоящей красоты для всей нашей необъятной страны. Ох, Валерий, спасибо, спасибо, спасибо. С удовольствием представляю вас. Известный осетинский актер, режиссер, народный артист Республики Северная Осетия Алания Валерий Царев. Приглашаем на сцену заместителя председателя правительства Российской Федерации Ольгу Юрьевну Голодец. Приглашаем министра по делам Северного Кавказа правительства России Сергея Викторовича Чеботарева и главу Республики Северная Осетия Алания Вячеслава Зелимхановича Битарова. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, Вячеслав Зелимханович, Сергей Викторович. Сегодня для нас, собравшихся здесь, в этом зале, совершенно особенный день. Российская культура многонациональна. И каждое имя, выдающееся имя, которое дает нашему великому народу огромное вдохновение и огромное будущее, оно лежит своим кирпичиком в нашей истории. И таково имя Коста Хетагурова. Это величайший деятель российской культуры, великой российской культуры. Он основал осетинский язык. Он был художником, поэтом и писателем. Он вдохновлял многие поколения людей на творчество. И сегодня осетинская культура богата выдающимися деятелями, которые дарят нам новые, новых творческих людей во, все, во всех сферах деятельности. Мы хорошо знаем выдающихся осетинских инженеров, хореографов, дирижеров, спортсменов. И мне хочется пожелать сегодня в особенный для республики и России день процветания и благополучия республики и всей России. С праздником! Спасибо, Ольга Юрьевна. Пожалуйста. Уважаемая Ольга Юрьевна, уважаемый Вячеслав Зелимханович, дорогие друзья, добрый вечер. Мне приятно видеть так много гостей на этом вечере, который посвящен круглой дате со дня рождения великого осетинского поэта, драматурга, публициста, живописца Коста Ивановича Хетагурова. Во всем мире имя этого человека пользуется почетом и уважением. Он любил свой народ, он любил свою родину. В своих произведениях он проповедовал свободу, равенство, уважительное отношение к ближнему, то есть все те ценности, которые сегодня являются основой для развития любого современного общества. Коста Хитагуров писал на русском и на осетинском языках. Он стал основоположником литературного осетинского языка и по праву вошел в семью величайших классиков, кто своим талантом и своим трудолюбием оказал огромное влияние на развитие российской культуры, русской поэзии в частности, и на формирование национальной идентичности осетинского народа. Очень важно, чтобы как можно больше людей открывало для себя творчество Коста Ивановича Хитагурова, чтобы как можно больше людей наслаждалось такими бессмертными строками, как, например, вот эти. «Люблю я целый мир, люблю людей, бесспорно, люблю беспомощных, обиженных, сирот, но больше всех люблю, чего скрывать позорно, тебя, родной аул, и бедный наш народ. За вас отдам я жизнь, все помыслы и силы, всего себя лишь вам я посвятить готов. Вы так мне дороги, так бесконечно милы, что сил нет выразить, что высказать нет слов. И сегодняшний юбилейный концерт как раз и предоставляет нам такую возможность насладиться творчеством великого поэта Осетии. Дорогие друзья, желаю вам хорошего настроения и самых ярких впечатлений от сегодняшнего вечера. Спасибо. Спасибо, Сергей Викторович, благодарю. Уважаемая Ольга Юрьевна, уважаемый Сергей Викторович, дорогие друзья, приветствую всех участников сегодняшнего торжества, посвященного знаменательному событию 160-летию со дня рождения Коста Ивановича Хетагурова. У каждого народа есть свои имена, составляющие особую гордость. Эти имена – главное национальное достояние, их знают, их помнят, ими дорожат целые поколения. Такой жемчужиной для осетинского народа и, уверен, для всех народов Северного Кавказа является имя выдающегося классика национальной литературы, поэта, художника, просветителя и борца с социальной несправедливостью Коста Хетагурова. День рождения поэта 15 октября широко отметили не только в Северной Осетии, но и далеко за ее пределами. В Южной Осетии, Карачаево-Черкесии, Ставропольском крае, Санкт-Петербурге и многих других городах России, что стало данью светлой памяти и безмерного уважения прославленному сыну Осетии. От имени многонационального народа Северной Осетии выражаю искреннюю благодарность правительству Российской Федерации, Министерству культуры, принявшими решение провести юбилейные торжества, посвященные Коста Хетагурову в Москве, на таком высоком организационном уровне, что подтверждает значимость творчества и место в отечественной истории нашего замечательного земляка. Спасибо всем, кто разделил с нами гордость за нашего выдающегося поэта и радость торжества, посвященного 160-летию со дня его рождения. Коста Хетагуров прожил недолгую жизнь, но успел создать целую галерею бессмертных произведений, входящих в сокровищницу отечественной культуры и по праву признанных ее бесценным духовным наследием. Коста писал наполненные горестным реализмом стихи, разоблачающие произвол существующего режима, статьи, трагические и поражающие суровой правдой поэмы, создал свою бессмертную осетинскую лиру, положившую начало осетинскому литературному языку. Воспитанный в традициях русской и мировой культуры, Коста Хетагуров внес неоценимый вклад в становление национальных культур, сохранение дружбы между народами. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная – отечество мое. Эти бессмертные поэтические строки и сегодня дороги нам как завещание быть верным идеалам добра, справедливости и честности. Еще раз всех с праздником! Спасибо. Спасибо, Вячеслав Зелимханович. Дорогие друзья, мы благодарим вас за участие в этом торжестве. Спасибо. Праздник продолжается. Ныббар мын, кӕд-иу дӕм мӕ зарӕг кӕуӕгау фӕкӕса мыййаг. Кӕй зӕрдӕ нӕ агуры хъарӕг, уый зарӕд йӕхи фӕндиаг. Ӕз дзыллӕйӕ къаддӕр куы дарин, куы бафидин искуы мӕ хӕс, уӕд афтӕ ӕнкъардӕй нӕ зарин. Нӕ хъуысид мӕ кӕуын хъӕлӕс. Народный артист России, лауреат Государственной премии СССР Аристарх Ливанов. Завещание. Прости, если отзвук рыдания услышишь ты в песне моей, чье сердце не знает страдания, тот пусть и поет веселей. Но если бы роду людскому мне долг оплатить довелось, тогда б я запел по-другому. Забел, запел бы без боли, без слез. Завещание. Дорогие друзья, разрешите поздравить вас с этим огромным праздником. Праздником поэзии, любви, творчества. Праздником, который отмечает все прогрессивное человечество. Ведь это великий сын великого осетинского народа, лучший из лучших, которого мы продолжаем любить и будем любить всегда. Коста Хитагуров. Композитор Христофор Плиев. Дуэт из оперы «Коста». Исполняют солисты северо-осетинского филиала Мариинского театра Инара Козловская и Дзамболат Дулаев, Заурбек Гуккаев. Знаю, придет, иначе быть не может, моя родная Анна. Если б знали, что жду я вас, как светлую мою надежду, как солнце ясный луч. Как хорошо, что пришли вы ко мне, Анна. Мы не увидимся с вами вновь, Мне на рассвете в путь. Сердцем беду чаяла, друг мой, что же случилось с вами, вы расскажите, Знайте, я не угоден властям, и высылают меня опять. Бездомным странником я снова стану. сердце мне в этот час. Сердцем вещим песней своей, Грядущей дорогой я клянусь, люблю. Но путь мой дальний, труден, опасен, Я не имею права звать вас с собой. Жизнь ваша подвиг во имя народа, Ваши стихи — это совесть Сердцем вещим песней своей И грядущей дорогой я клянусь, люблю. В час осеннего ненастья, Иль когда земля в цвету весной, Будет счастье или несчастье, Всюду, всюду я всегда с тобой. Сердцем с вами вечная, Будем ли снова вместе, Сам не знаю я, придет ли тот час. Анна, тебя люблю я, ты как солнце ясный луч для меня. Как два бурных потока перешумят, И обнявшись дружно веселой волною спешат. Струи Унесу я в своем сердце песню эту навек. Не сблизится нам радостью одною, И не сплотит нас общая печаль. Анна, напрасно встретились с тобою. Анна, не по пути нам, нет, не по пути нам жаль. Один опять один буду я трудной дорогой пойду бороться и любить, страдать за всех. В сегодняшнем торжественном вечере Творчество Коста Хетагурова будет представлено в разных жанрах. Настолько многогранна и велика личность этого поэта. Композитор Дудар Хаханов. Балет «Ацамаз и Агонда». Оркестр. Дирижер Дана Муриева. Коста Хетагуров. Музыка Ильи Габараева. Джук-тур. Дебют на большой сцене. Встречайте Вера Цхурбаева, дирижер Арсен Туаев. И весь Индипия в трескучем морозе. Как жемчуг горит он в багровых лучах, в багровых лучах, в багровых лучах. Над ним лишь короной алмазной сверкает в прозрачной лазури незыблемый шат. У ног его в дымке Кавказ утопает. Чернеют утесы, и реки шуршат, и реки шуршат. И луг зеленеет, и серна молодая задумчиво смотрит в туманную даль. И смутно на эту картину взирая, познал я впервые любовь и печаль, любовь и печаль, любовь и печаль. Какой праздник без гостей, без друзей? А я знаю, что у осетинского народа очень много друзей. И вот сейчас на эту сцену я приглашаю любимого нашего артиста, артиста театра, кино. Он народный артист Осетии, кстати. Народный артист России, лауреат государственной премии Александр Михайлов. Дорогие друзья, я от всей души хочу поздравить вас. Это потрясающая дата Коста Хетагурова. Это удивительный человек. Дело в том, что в 1774 году императрица Екатерина Елизавета Петровна был указ о присоединении Российской империи Осетии. И вот 200 с лишним лет мы не просто друзья, мы братья по крови. Это очень важно. Были непростые. Непростые были отношения России и Кавказа на протяжении десятых столетий. Но был один момент, мне сказал об этом мой друг, осетинец, Был в истории Осетии такой случай, когда Кавказ активизировался против России, и только осетины не принимали участие в этой борьбе. И тогда старейшины спросили старейшину Осетии, почему вы с нами не воюете против России? Он сказал коротко и четко, кровь с кровью не воюет. Конечно, Костахи Тагуров не только Леонардо да Винчи, но он и Пушкин Осетии. Пушкин Александр Сергеевич. Я не буду сегодня читать Костахи Тагирова, я проникнут его поэзией. Я прочту просто Александра Сергеевича Пушкина, нашего гения. Вот два гения, двух народов, двух великих народов. Стихотворение простое, дорожное. Долго ли мне гулять на свете, то в коляске, то пешком, то в кибитке, то в карете, то в телеге, то верхом. Ни в наследственной берлоге, ни средь отческих могил на большой мне знать дороге умереть Господь сулил. На каменьях под копытом, на горе под колесом, Иль во рву водой размытом под разобранным мостом, Иль чума меня подцепит, иль мороз окостенит, Иль меня в лоб шлагбаум влепит непроворный инвалид. Иль в лесу под нож злодею попадусь я в стороне, Иль со скуки околею где-нибудь в карантине. Долго ль мне в тоске голодный пост невольный соблюдать И телятины холодной трюфли яро поминать? То ли дело жить на месте, по Мясницкой разъезжать, О деревне, о невесте на досуге помышлять. То ли дело рюмка рома, ночью сон, поутру чай, То ли дело, братцы, дома. Ну, пошел же, погоняй! Мы один дом. Спасибо. Александр Михайлов, народный артист России. Дорогие друзья, в нашем концерте прозвучат произведения, посвященные Костахе Тагурову, написанные в разное время. Безусловно, вас ждут и примеры, подготовленные специально к этому дню. Композитор Аслан Кокойти, Шимдыфаж, Поле танца, оркестр, дирижер Георгий Албегов. Композитор Николай Кобоев, стихи Костахи Тагурова «Ароматная ночь». У рояля автор, заслуженный деятель искусств России Николай Кобоев. Лауреат международных конкурсов, солистка Пермского театра оперы и балета Зарина Абаева, дирижер Дана Муриева. Осетию невозможно представить без музыки, без танцев, без коста. Прозвучит концертная пьеса классика осетинской музыки Феликса Алборова. Солист, лауреат международных конкурсов Сослан Коцлов, дирижер Хеток Тедеев. На сцене симфонический оркестр Московского академического музыкального театра имени Станиславского и Немировича Данченко. Тӕхудиаг буц хъӕбулӕй, йӕ уалдзӕджы царды хурӕй чи бафсӕст йӕ мады хъӕбысы. Тӕхуды ӕрӕгвӕлзӕджы, хъӕлдзӕгӕй, ӕнкъард рӕстӕджы йӕ рагуалдзӕг хорзӕн чи мысы. Тӕхуды йӕ фыдызӕххыл, йӕ уарзон ӕмгӕртты рӕгъыл кӕмӕн хъуысы дардмӕ йӕ зарӕг. Тӕхуды йӕ гутонимӕ, хӕрзифтонг бӕхуӕрдонимӕ йӕ бинонтӕн чи у сӕ дарӕг. Тӕхуды йӕ дзыллӕйы раз чи ракӕны барджын ныхас, кӕй фӕрсынц, кӕй равзарынц зондӕй. Тӕхуды йӕ уарзондзинад, йӕ хорз ном, йӕ фыдӕлты кад чи уадзы уӕлӕуыл зӕрондӕй. Блажен, кто с младенческих лет был солнцем весенним согрет и ласкою матери милой. Блажен, кто весну своих дней припомнит под ропот дождей осенней порою унылой. Блажен, кто в родимом краю веселую песню свою с друзьями порой запевает. Блажен, кто за плугом своим проходит по нивам родным, кто хлеб для семьи добывает. Блажен, кто душой и умом прославлен народе своем, чье ценится веское мнение. Блажен, кто отчизну любил, кто память отцов сохранил, чье имя не знает забвения. Коста Хитагуров «Желание» читал большой друг на Осетии, заслуженный артист России Вадим Пожарский. Спасибо. А со мной на сцене Большого театра ведущая актриса Североосетинского государственного академического театра имени Владимира Хапсаева, народная артистка Республики Северная Осетия Алания, заслуженная артистка России Тамара Кабанова. В год 160-летия Куста яркие и грандиозные праздники прошли по всей республике. И на его родине, и во всех уголках республики. Потому что, собственно говоря, так как говорят, что Коста Хетагуров – это наше все в осетинском языке, так же, как и в русском языке Пушкин – наше все. Именно поэтому сегодня на сцене Большого театра мы встретимся с полюбившимися творческими коллективами и солистами. Я думаю, что и уверена, что Москва примет вас, как и раньше, тепло и радушно. Коста Хитагуров был многогранным человеком. И поэт, и прозаик, и художник, и общественный деятель. Голос народа. Да, совершенно верно. Голос народа. В 22 года Коста Хитагуров был принят в Петербургскую академию художеств. Был современником Врубеля и Репина, Сурикова и Серова. В его творчестве органично очень сплеталось все прекрасное, романтизм и реализм. И сегодня эти драгоценные работы хранятся в Государственном национальном театре, вернее, музее, простите, города Владикавказ. Коста Леонович, Ливанович Хитагуров писал с одинаковой проникновенностью и полнотой и на русском, и на осетинском языках. Его проза философична, в основе которых притчивость, история любви к своему народу, боль и сожаление, и обязательно вселенская надежда и мечта. Совершенно верно. В разные годы поэзию Коста переводили выдающиеся поэты Николай Заболоцкий, Дмитрий Кедрин, Анна Ахматова, Михаил Исаковский, Николай Тихонов. И в наши дни сегодня точно так же переводят на русский язык. Тамара, я думаю, что в зале находятся люди, которые хотели бы услышать стихи Коста Хитагурова именно на осетинском, на его родном языке. Народный артист Республики Северная Осетия Алания Анатолий Галауов. Дзӕгъӕл мӕ ныууагъта мӕ фыд. Нӕ зонын мӕ мады рӕвдыд. Мӕ бӕстӕй фӕхицӕн дӕн сонтӕй. Кӕмдӕрты ӕнӕсӕронӕй, ӕдыхӕй ӕцӕгӕлонӕй мӕ уалдзӕг ӕрвыстон фыдбонтӕй. Фӕхӕссон ма загътон уӕддӕр, фӕстӕмӕ мӕ иунӕджы сӕр, мӕ Ирмӕ, мӕ райгуырӕн бӕстӕм. Мӕ цӕстысыг донау мызти, мӕ зӕрдӕ фырцинӕй рысти, куы скастӕн нӕ цъитиджын хӕхтӕм. Ӕрцыдтӕн мӕхицӕй фыддӕр, мӕгуырӕй куы ссардтон дӕу дӕр мӕ уарзон, мӕ иубӕстон адӕм. Нӕ хӕхтӕй, нӕ тыгъд быдыртӕй ӕмхуызон нӕ иуӕн дӕр нӕй, кӕм кусӕм, кӕм цӕуӕм, кӕм бадӕм. Лӕджы хуызӕн лӕг нӕм стӕм, бӕрӕг дӕр нӕ нал исдзыстӕм, цы уыдзӕн нӕ фидӕн, нӕ фӕстаг, кӕдӕмдӕр ма хилӕм куырмӕй. Йе Уастырджи, ракӕс, цӕмӕй нӕ фӕуӕм бынтондӕр фыдвӕндаг, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ӕнӕзонгӕ уарзон. Цы номӕй дӕм бадзурон, уый ма мын зӕгъ. Мӕ зӕрдыл дӕ дарын цы ныфсӕй фӕразон, мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ фыдӕлты зӕхх. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, Дӕ айнӕг къӕдзӕхӕй, дӕ фидар фӕлтӕрд риуӕй хъусын хъӕрзын, мӕ хӕлар, мӕ уарзон, дӕлзӕххӕй уӕлзӕххӕй кӕмдӕриддӕр дӕ, тагъд мӕ хъӕрмӕ фӕзын хъӕрмӕрдтӕм дӕр хъуысы, куы бамбӕхсай барӕй, уӕд усы кӕрдӕны мыггагмӕ фӕхӕт мӕ мӕгуыр Ирыстон. Ӕрцӕуӕгыл дарай, тыхгӕнӕг хӕддзуйӕ дӕ ма уӕд ма мӕт, тыхгӕнӕг хӕддзумӕ кӕд искуы фӕндонӕй ӕууӕнккагӕй радтай рӕстӕнхъӕл дӕ бар. Мӕ хӕлар, мӕ уарзон, ныммӕл мын фӕсмонӕй, ды искуы хӕддзуйӕ куы скӕнай ӕлдар, цӕйут. Цӕйут, ӕфсымӕртау раттӕм нӕ къухтӕ абон кӕрӕдзимӕ, Иры лӕппутӕ. Скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ нӕ зивӕг цомут ӕнгомӕй, рӕстдзинад уарзынӕй скӕнӕм нӕ фӕндаг. Йе мардзӕ магуса, фесӕф нӕуӕндаг! Солисты Сослан Мамиев и Майя Дзагоева. Наш гость – народный артист России Юрий Шлыков, ведущий артист театра имени Евгения Вахтангова. Известно, что Коста был знаком с Вахтанговым, который впоследствии стал выдающимся театральным деятелем. Итак, Коста Хитагуров «Я не пророк». Я не пророк. В безлюдную пустыню я не бегу от клеветы и зла. Разрушить храм, попрать мою святыню толпа при всем безумстве не могла. Я не ищу усиленных сострадания, не дорожу участием друзей, я не боюсь разлуки и изгнания предсмертных мук, темницы и цепей. Везде, для всех я песнь свою слагаю, везде разврат открыто я корю, и грудью грудь насилия встречаю, и смело всем о правде говорю. К чему, друзья, когда все люди братья, когда везде я слышу их привет, причем враги, когда во мне проклятия для злобы их и ненависти нет, в тюрьме яснее мне чудится свобода, звучнее песнь с брецанием цепей, в изгнанье я дороже для народа, милее смерть в безмолвии степей. Причем толпа, ничтожная рабыня пустых страстей дерзает пусть на все. Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная Отечество мое. Это стихи гениального поэта, осетинского поэта, поэта мира Коста Хитагурова. Это художник, поэт, музыкант. Это те люди, те фигуры, которые определяют культуру и суть осетинского народа. Я счастлив и горд, что Вахтангов родился на земле Осетии. Я счастлив и горд, потому что он создал театр и целое направление в искусстве. Я счастлив и горд, что я причастен к этой школе. Я счастлив и горд, что я причастен к театру Вахтангова. Я счастлив и горд, что сегодня я присутствую на этом концерте. Спасибо. Народный артист России Юрий Шлыков. На сцене мужской хор героической осетинской песни Государственной филармонии, художественный руководитель и дирижер, народная артистка Республики Северная Осетия Алания Ольга Джанаева. Солист, заслуженный артист Республики Южная Осетия Вано Бекоев. Коста Хетагуров. Маира Фашиват. Сыст райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи ӕмӕ-иу скув. Хуыцау, фӕдзӕхсын дыл мӕхи. Дзул куы уаид, уӕд бӕргӕ дӕу дӕр дзыхӕй фӕуид. Куы нӕ уа, уӕд хӕргӕ кӕрдзынӕй стонг ӕрвит. Цӕттӕ дӕ хызын дар, тагъд де скъоламӕ уай, ӕнӕзивӕг куы уай, хуыздӕр бынат дӕ бар. Зондамонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн. Зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Встань рано, будь мужчиной, умойся, помолись, О Господи единый, защитой мне явись. Будь в доме хлеба много, ты б свой имел кусок, а нет, так будь доволен чуреком, мой сынок. Беги скорей учиться, да сумку не забудь. Не будешь ты лениться, найдешь свой верный путь. Учись, дружок, с охотой, чтоб мудрость всю познать, и с радостью работай, чтоб человеком стать. Актер театра и кино Антон Кукушкин. Хореографическая композиция «Рапсодия». Музыка Ильи Габараева. Постановка народного артиста Осетии, артиста балета Большого театра Алексея Закалинского. Образцовый ансамбль народного танца «Маленький джигит». Художественный руководитель, заслуженный работник культуры России и Республики Северная Осетия Алания Таймураз Кокаев. Солистка, звезда балета Большого театра, заслуженная артистка России, народная артистка Республики Северная Осетия Алания Екатерина Крысанова. Композитор Борис Кокаев. Стихи Коста Хетагурова. Ӕфсымӕртӕ. Государственный камерный хор «Алания». Художественный руководитель и дирижер, заслуженный деятель искусств России, лауреат Государственной премии России Агунда Кокойти. Стихотворение «Когда тебя, мой друг». Встречайте, народная артистка Советского Союза Людмила Чурсина. Когда тебя, мой друг, порой гнетет недуг, и не находишь облегчения, ты вспомни о Христе. Страдания на кресте ослабят в миг твои мучения. Когда же радость грез отравит горечь слез, когда тебя постигнет горе, ты вспомни лишь народ. Среди его невзгод твои страдания капля в море. Дорогие друзья, Коста прожил такую короткую жизнь и оставил такое большое богатство миру и вашей земле, и нашей земле, нам. Казалось бы, уже более 160 лет, но какие вечные, мудрые советы, которые всегда будут уместны, всегда нужны и о которых всегда нужно помнить. Я училась, простите, ради Бога, кому спиной стою, я училась в институте, у нас была группа осетинских ребят, девушек, какие они были талантливые, какие были жадные к познанию, работоспособности невероятной. И, в общем-то, к сожалению, недавно ушла одна из моих, в общем-то, коллег. Мы жили в одной комнате, заслуженная артистка Земфира Галазова, светлая ей память. Но самое главное, я хочу сказать, что все-таки главное, что слова Хетагурова, его великие строки, вы так бережно, так аккуратно храните. Поэтому спасибо вам за это. И, как говорится, во всем всегда любви, добра, понимания, надежности вашей земле. Спасибо. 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 Композитор Борис Снетков. Стихи Коста Хитагурова. Завещание. Государственный камерный хор «Алания». Премьера. «Посвящение». Музыка Ацамаза Макоева. Танцует заслуженный артист Республики Северная Осетия Алания Алан Кокаев. Скрипка – лауреат международных конкурсов Илья Бекоев. У рояля – заслуженный деятель искусств Российской Федерации Ацамаз Макоев. Благодарю тебя за искреннее слово. Прости, прости навек. Отвергнутый тобой, я посох и суму благословляю снова. Благословляю жизнь, свободу и покой. Благодарю тебя. Ты снова возвратила скитальцу бедному потерянное «я». Мучительным «прости» ему ты озарила забытую стезю разумного бытия. Теперь настрою вновь заброшенную лиру, забуду твой напев и незлобливый смех. Начну по-прежнему я странствовать по миру, молиться и любить, любя, страдать за всех. Музыка народная. Обработка Ефима Колесникова. Стихи Коста Хетагурова. Авшати. Мужской хор героической астинской песни Государственной филармонии. Художественный руководитель и дирижер, народная артистка Республики Северная Осетия Алания Ольга Джанаева. What? Баба, мӕхи баба. Мӕ чызг, мӕ чызг. Кӕсыс, куыд тагъд азгъордта рӕстӕг? Ды айрӕзтӕ, мӕнӕн мӕ хил фӕхалас. Рӕхджы мӕ сыджыт айсдзӕни йӕхимӕ. Цытӕ дзурыс, баба? Цы бон амард дӕ мад, раст уыцы бон ӕрхастон дӕу нӕхимӕ. Уӕд бахордтон ӕз хистӕрты раз ард, кӕй дӕ схӕсдзынӕн хи хъӕбулау, ӕмӕ дӕ кӕй ратдзынӕн уӕздан мыггагмӕ моймӕ. Баба, мӕхи баба, куыд тынг дӕ уарзын! Куыд рӕза хуссайраг сырхмӕтӕг йӕхицӕн урс хохы дӕлбазыр, раст афтӕ гъе мӕ хӕдзары ды дӕр мӕ цин мӕ кадӕн рӕзыдтӕ Фатимӕ. Ды рӕсугъды кой айхъуысти дӕрдтыл, цӕуынц нӕм хатӕг кънязӕй уа наибӕй. Ау, иуылдӕр дзы не рхӕцыд дӕ цӕст? Ау, иу дӕр дзы дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Сты иуылдӕр зӕрдӕ зӕгъгӕ рӕсугъд, фӕлӕ... Фатимӕ нал хъӕуы фӕстиат. Ды ныр хъуамӕ сабиты мад уаис, ого! Куы нӕ та раттӕм разы дзуапп ныр дӕр, уӕд иу лӕг дӕр нӕ бамбардзӕни мах ӕгъдӕутты сӕрты хизын. Нӕу кады хос дӕуӕн. Нӕ нӕ бамбардзысты, ничи нӕ бамбардзӕн. Баба, баба, мӕхи баба, цӕрынӕй демӕ нӕма бафсӕстӕн ӕз нырма, баба. Фатимӕ, ма мӕ фхӕр ма кӕн. Мӕ зӕрдӕ нӕуи дӕр рыст у Дзамболатыл. Куы амарди йӕ мад, уӕд ӕй мӕ ныфсӕнцой уыдыстут уӕ дыууӕ дӕр. Мӕ дын у йӕ хорзӕх ӕнӕхъӕн фондз азы мӕ фыртӕй нӕй хабар. Ды та мын мисхал бӕрц нӕ кӕныс тӕригъӕд. Уӕд уый куыд у, куыд ӕй ӕмбарон чызг? Баба! Уый циу? Цӕстысыгтӕ? Зӕгъ-ма, цӕуыл кӕуыс, мӕ чызг? Мӕ фыд. Мӕ сагъӕс дӕ карыл у, ӕрмӕст дӕ карыл. Мӕ фыд, цӕмӕн сафыс дӕ рӕстӕг уӕгъды? Йе стӕй цыма раммӕ дзырд. Дӕу дӕн, кӕмӕн дӕ фӕнда, уымӕн раттын дӕ бон. Нӕ дӕм ӕрхӕсдзӕни фау нӕдӕр Хуыцау, нӕдӕр зӕххон лӕг. Мӕнӕн та ма цы уӕлдай у, миййаг дзырд амондыл куы нӕ цӕуы. Фатимӕ, хӕрын дын ард, ӕз Хуыцауӕй, дӕ урс хилтӕй дын ард хӕрын, мӕ уд ма иу хорзыл кӕй лӕууы. Ӕрмӕстдӕр дӕ амондмӕ бӕлл, дӕ амондмӕ. Ысхъӕр мын кӕн дӕ уды сусӕг, ӕмӕ нӕ карз ӕгъдӕутты уаргъ фӕхӕсдзынӕн ӕз ингӕнмӕ мӕ чызг. Хъуыды ма кӕныс, баба, Цӕцӕнӕй нӕм ӕххуысагур куы рбарвыстой, уӕд ӕз дӕр Дзамболат дӕр куыд куырдтам, цӕмӕй йӕ хӕстмӕ ауагътаис ды. Дӕ фырт ӕвзонг уыди, цӕй хӕстхъом, фӕлӕ йӕ фӕндыл сразы дӕ ӕмӕ О, ме рра сӕр! О, ме рра сӕр, куыд цин кодтон уӕд йемӕ! Ӕвӕццӕгӕн, хуыцӕутты фӕндыд афтӕ. Куыд бӕрӕг дардта иннӕты хсӕн ӕмӕ куыд фидыдта йӕ бӕхыл, уый хӕстӕн нӕ, сӕрибар цардӕн йӕ сӕрнывондӕн хаста, уый уарзта, уарзта, о! Ныххатыр кӕн, йӕ къӕйных ныхас ам дӕ чызгӕн. Ныр фондз азы фӕивгъуыдта, уӕдӕй кӕсын мӕм баба ӕнхъӕлмӕ. Ауды Дӕ чызджы уарзыс кӕд, уӕд ын йӕ зӕрдӕ нал кӕндзынӕ риссын. Мӕ ихсыд зӕрдӕ! Дойнаг дур ды фесты мӕ ныффӕраз сау боны гоппытӕн. Ӕдзух ӕгъдау ӕгъдау фӕкӕнын, нӕй афтӕмӕй мӕ хӕдзары ӕгъдау. Мӕ дзӕбӕх чызг, мӕ дзӕбӕх чызг Фатимӕ, ӕгъдӕутты ныхмӕ хӕцын нӕу кады хос дӕуӕн, йе стӕй мӕнӕн дӕр. Хуыцӕутты ныхмӕ тохгӕнӕн куыд ис, кӕнӕ мӕрдтӕй кӕд чи раздӕхт, зӕгъ-ма. Ныххатыр кӕн, мӕ уӕздан фыд, ныббар мын. Бӕрзондыл бадӕг, табу уӕд дӕуӕн дӕр. Чызгӕн фыдуӕлартыл баззайын ӕлгъыст у, зонын. Ӕмӕ фыдӕлты гъдӕуттӕн аргъ кӕнгӕйӕ, дӕ фӕндыл нал зӕгъын дыууӕ. Э, мӕ чызг, ды бамбӕрстай мӕн раст. Ӕгъдӕутты ныхмӕ нӕу нӕ бон хӕцын, хъӕуы сӕ ххӕст кӕнын ӕнӕмӕнг. Ис иу ӕгъдау, ӕнӕгъдауӕй дӕхи ды афойнадыл бахиз. Ӕгъдӕутты ныхмӕ рацӕуыны бӕсты фӕлтау ӕгъдауыл амӕл! Смой кӕноныл дӕр-иу уӕд, баба, фыдӕлты ӕгъдӕуттӕн нал уыдзӕн тӕссаг фӕцудынӕй. Нал, нал, мӕ чызг. Уӕд не лдарад цӕудзӕни дарддӕр. Нӕ туг хӕсдзӕни суанг тъымы-тъымамӕ, ӕмбарыс мӕ, мӕ чызг? Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕн аргъ кӕнгӕйӕ ӕз ме фсармӕн йӕ къубалыл ныххӕцон. Ӕгъдауы ӕфсарм сты кардмӕ кӕрддзӕмау. Сӕ иу куы нӕ уа, иннӕ дӕр уӕд нӕй. Кӕй нӕ уарзын, куыд ӕм фӕцӕуон ӕз моймӕ, куыд ын кӕнон зӕрдӕвӕндон лӕггад? Сылгоймагӕн куыддӕриддӕр ӕмбӕлы. Ӕвӕндон хъуыддаг бакӕныны бӕсты мӕ зӕрдӕсӕр ныссадздзынӕн ӕз кард. Ацыц! Цытӕ дзурыс? Цытӕ дзурыс? Нӕ хъӕуы, нӕ хъӕуы Хуыцауы хуыммӕ дуртӕ згъалын ма кӕн. Мӕ чызг, цӕрынмӕ иунӕг дӕ амондмӕ кӕсгӕйӕ. Кӕддӕр дӕ фыртӕн бахордтон зард кӕй Хуыцауы вдисӕн бирӕ йӕм фӕкастӕ. Дӕ ныхас мард хӕрдӕй уӕлдӕр у. Ӕмӕ мын ӕй нӕ ныббардзысты хуыцӕуттӕ. Йе уымӕ гӕсгӕ ӕз Хуыцаумӕ дӕ разы ныссӕтдзынӕн мӕ раздӕр ардхӕрд ӕмӕ ферох кӕндзынӕн Дзамболаты. Хуыцау. Йе стӕй, фӕнда дӕ ӕви нӕ, кӕнын ӕз Ибрагимӕй мой. Цы? Ибра... Ибрахим! Ибрахим! А чызг! Мӕгуыр гӕрзыкк уой, ӕрлӕуу! Уый нӕуыл дӕр! Ӕууӕнды мӕ фыд, нӕхи дывӕллойӕ, рӕстаг царды мӕ уарзты фӕрцы мӕ уд ссардзӕни ӕнцой. Ды фехъуыстай ныртӕккӕ цы ис мӕ зӕрдӕйы мӕнӕн? Ӕгъдау куыд амоны, йе афтӕ кӕн тӕрхон дӕ чызгӕн. Хуыцауы хатыр бакӕн, раздӕх! Хуыцау дын ӕй нӕ ныббардзӕни! Раздӕх! Фатима, Фатима, Фатима. Музыка народная. Обработка Ефима Колесникова. Стихи Коста Хетагурова. Додой. Додой фӕкӕнат мӕ райгуырӕн хӕхтӕ. Сау фӕныкӕй уӕ куы фенин фӕлтау. Зӕй уӕ фӕласа нӕ тӕрхоны лӕгтӕ. Еу ма уӕ фезмӕлӕд искуы лӕгау. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нӕ ризы, Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мастӕй уӕ исчи Иугай ныййыстам, ныууагътам нӕ бӕстӕ. Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл ма, фезмӕл нӕ фыййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рамбырд кӕ арфӕйы дзырд. Тар хъӕды иу саг пырхкалгӕ йӕ уӕнтӕй уынӕргъгӕ уади, егарӕй сырдта. Доны былмӕ ма нӕ ирвӕзт фыдбонтӕй, ахауди дуртыл, йӕ мӕлӕт зыдта. Оххай-е! Къутӕрӕй сагмӕ уызын дзуры, фӕцӕфтӕ мӕ лымӕн сӕрӕй. Рагӕй мхиц у нӕ уӕздан мыггагмӕ хъримаг, йӕ хицау фӕкӕна дӕдӕй. Оххай-е! Сӕрджын саг уызынмӕ дзуры, мах саг мыггагӕй уӕздандӕр нӕ уыд. Ныр кӕд дӕ хуызӕттӕ махмӕ дӕр гуыры, афонмӕ дӕр нӕ фӕцӕгъдын куы хъуыд. Басня Коста Хетагурова «Олень и еж» читает ведущий артист Центрального академического театра Российской армии, заслуженный артист Республики Северная Осетия Алания Антон Морозов. Как-то олень от беды неизбежной лесом бежал и, примчавшись к реке, раненый, рухнул на камень прибрежный, изнемогая в предсмертной тоске. Ох! Обратился к нему в это время еж из травы. Ты ведь ранен, мой брат. Что ж, и ежей благородное племя гонит ловец, будь он проклят стократ. Горе. И ты с благородным оленем хочешь сравниться? Завистливый еж. Пусть же постигнет мой род истребление, если с твоим хоть немного он схож. Дорогие друзья, я родился и вырос в Северной Осетии. Именно по этой благословенной земле, именно по этой благословенной земле я сделал первые свои шаги в мирской в жизни, а далее и в творческой. Наверное, с самых ранних лет, школьных лет, творчество Коста Ливановича Хетагурова красной нитью тянется вдоль моего жизненного пути, идет со мною рядом во всех своих проявлениях. И по прошествии, хоть и недолгих пока еще лет, но все же со всей ответственностью я могу заявить, что ту прививку любви к осетинской земле, ту прививку понимания осетинского народа, его надежд и чаяний, которые дают творчество Коста каждому, кто к нему прикасается, переоценить, пожалуй, невозможно. С юбилеем тебя, Коста! Процветания и мира тебе, благословенная Осетия! С праздником! Баракбон и хоржак нават! Артист России Антон Морозов. Сегодня, как и прежде, Осетия – многонациональная республика. Предки осетин – скифы, сарматы, аланы. Это гордость, сила и дух нации. История осетин отражается и в современном искусстве. Это память, культура и высокие традиции. Хореографическая композиция «Аланы». Государственный академический Ордена Дружбы Народов ансамбль танца «Алан». Классик осетинской хореографии, человек, ставший при жизни легендой, и восьмой десяток лет ему не помеха. Заслуженный артист России, прославленный Нодар Плиев и заслуженная артистка Северной и Южной Осетии Дина Бекоева. Старинный осетинский плавный танец. Мне нравится, мой друг, что ты глядишь пытливо И тщетно разгадать стараешься меня. Когда я говорю тебе полушутливо, Что я устал любить, устал страдать любя. Мне нравится твой взор, задумчиво глубокий, Сомнения твои и непритворный страх. Когда я говорю, что люди все жестоки, Что нет небесного созвучия в их сердцах. Не верь моим речам, исполненным проклятия, Насмешки злой и лжи, я им не верю сам. Напротив, верь, что мы, как любящие братья, Воздвигнем на земле один всеобщий храм. Храм жизни трудовой, насильно недоступный, Сознательной борьбы, без пыток и крови. Храм чистой совести и правды неподкупной. Храм просвещения, свободы и любви. Коста Хитагуров «Не верь» из сюиты «Рассвет в горах» композитора Бориса Снеткова. На сцене Государственный камерный хор «Алания», художественный руководитель и дирижер, заслуженный деятель искусств России, лауреат Государственной премии России Агунда Кокойти. Что я забыл родные наши горы. Безоблачный глубокий небосвод, Твои задумчиво мечтательные взоры. Хореографическая композиция «Дети Осетии». На сцене образцовый ансамбль народного танца «Маленький джигит». Художественный руководитель, заслуженный работник культуры России и Республики Северная Осетия Алания Таймураз Кокаев – Музыка Феликса Алборова. Песня из кинофильма «Легенда горы Тбау». На сцене народный артист России и Республики Северная Осетия Алания Феликс Царикати. Нарӕджы кад ӕмӕ Елхотты гӕмӕхты. Ой, ой, кад ӕмӕ, дам, Елхотты гӕмӕхты. Охайем бон, ой, да тохама саудог ныл кодта. Ой, вы мене жахрацанан, махоту забахту. Ой, ой, вы мене жахрацанан, махоту забахту. Ох, ем, ой, да тохама, Бузныг. Цӕуы сӕ разӕй. Спасибо. И вновь на сцене ансамбль «Алан». Весь мир мой храм, любовь моя святыня. Вселенная Отечество мое. Так говорил великий Коста. Это его духовное завещание. И сегодняшний вечер посвящен выдающемуся человеку Коста Ливановичу Хетагурову. Коштае шталы, ануштам, ануште артиват.